Ngwende tole mitu ja ngani. AChilima apye ntima. Kampeni jitandite jangajokopa korona. Ŵa MEC akukambilana kaje. Ŵakwalanga ngani si? Une Inoki Chinyangala. Kuti aChilima apye ntima. Mai Patricia Kaliati akuti boma ja Malawi jashimbishisye Atupele Muluzi pakwapa ndipiti wa magalimoto mpala kuti ŵelewo ali ŵaŵili kwa pulezidenti ligongo shishi. Pakuŵesheta pa nsongano walije ku Mzuzu, Mai Kaliati akuti boma japele galimoto sya polisi syakuŵanda litala asilikali ŵajinji mpala kuti alikala ŵaŵili pa pulezidenti. Ŵaŵili na aChilima nambo ushimbishimbi akwapa Atupele ligongo lyakusaka kwapisya ntima aChilima. Nambo ŵandu ŵakulola ya malamusi akuti isyene Atupele nkanaenela kwapa ushimbishimbi iyoyo. Ŵakulongo ŵa polisi akuti yayi, asilikali akusyatetesya ŵandu wose pe pamalopo mmisewu pakunandya ngosi ligongo lyakuti ŵandu akusyatutatatuntana, kugwisyana ni kupondana. Ochokera kwa cheya. Andipatsa mawu m'malo momuno, anandiyimbira telefoni kuti Atupele, ndikumva kuti mupita ku Zomba, mukandipereke uthenga kuti tsiku limene yangomaliza Ramadhani imene akubwera a president, iwowo azabwera okha konkuno. Kuti azapereke okha endorsement, kutsimikiza kwauza mtundu wa Malawi. Kodi nchifukwa chani ife tiyenera kupereka support yonse ngati mtundu wa Malawi kwa President Professor Arthur Peter Mutharika? Kampeni jitandite jangaijokopela korona. Kampeni jakuwilisya soni kusagula pulezidenti wa Malawi jitandite soni nambo mwangajokopela shilwele sha korona. Misongano jesope jagumbele ŵandu kobasi, mwakuti kwalije kwakusausya kuti ŵandu ajimeje mwakulekangana ni kunaŵa nnyala ni sopo. Kwima mwakutalikangana ni indu yakusosegwa nnope pakulitetesya ku shilwele sheleshi sha korona. Ŵandu ŵakulwala koronaji akutushila kuma 60, nambo 24 aposile. Ku Mzuzu nombe nako kwapali ŵandu ŵajinji pa nsongano wa Tonse Alliance. Pakuŵesheta pamalo, Mai Joyce Banda ŵatite kuti ng'asyajimila soni upulezidenti ligongo mamawo akusile ŵana yaka 70. Atupele nombe nawo ŵalijikalikilike kwakopa ŵandu kuti avotele a Peter Mutharika ligongo aimanyi yakutenda. Galimoto jwangampa kwendesya jwakulijiganya shatende ngosi Atupele kwamba aChakwera. Ligongo aChakwera pangalyaimanyi ya chilambo. Seka amayi ndi abambo, ndimafuna ndipange special announcement ya ineyo. Musazayambireso kundipanga ine kuti president opuma. Ine sine president opuma, ndine president wakale. Ndikunena zimenezi chifukwa abambo ali apawa akunyumba kwangawa. Dadi taimani, sweetheart. Abambo awawa ndi mzwanya umene wana mpoto munabala mwana uyuyu. Anali Chief Justice ziko lino, anakakhalanso Chief Justice ku Swaziland, anachita retire 2009. Kodi 2009 ndi lero? Ndiye pamenepa alipa ali ndi zaka 82. Ineyo ndili ndi zaka 70. Kodi ndiye ine ndingakhale opuma? Anapuma 2000 and chani? Kodi inu simunaone ena zaka 80 okhala ngati bambowa akufunabe upurezidenti? Ndiye opuma ndikhale ine? Opuma ndikhale ine? Ŵa MEC akukambilana kaje. Ashakulungu ŵakulongosola yachisango akuti alibise pelepa akambilana kuti anashatende uli ni shigamulo shiŵapeleshe ku koti jekulungwa mMalawi ja Supreme Court. Supreme Court jatite kuti akukamulana ni ŵalamwile ŵa koti ja malamusi ja constitutional jakuti chisagula ngani shijenda shenene ni kuti atandile soni. Ŵa MEC akuti akukambilana ni kuti pishamalepo chasale yakambileneyo. Ngani jipali njakuti ŵakulungwa ŵachisango ngani ajendese achenene mwakuti akaenele kutula pasi udindo ligongo omwanjao yalemile. Nambo mama Jane Ansah akukana kutula pasi udindo. Ŵandu ŵagamanyi malamusi mpala Harvey Mvula akuti Jane Ansah akatusile udindo pasi ligongo na ntamusi atende soni chisagula. Nambo shishiwa shangali masengo. Ligongo lyakuti koti jitite kuti omwanjao ŵalepele kwendesa chisagula. Sambano sheleshi shashikombole mwakuti soni ŵaliwose ŵakulusawo shashijaula ku koti kuti chisagulacho ngani shijenda shenene. Soni Supreme Court jitite kuti ŵakuwinawo apate 50 plus 1%. Naga ŵandu avotile 2 milioni mavoti, ŵakuwinawo apate hafu jili 1 milioni ni gane panandi ku nambala jineji. The materials that we sent, we indeed did not include Tipp-Ex. And even during training, we told the trainees that Tipp-Ex is not allowed. There is no evidence to show that the corrections using Tipp-Ex were favoring any particular candidate. We continue to renew our pledge that we shall work professionally, independently, and with utmost impartiality in the management of these elections. Malilo 10 gausile ku Jubeki. Malilo 10 ga Malawi ŵatemiji ku South Africa ŵawile mu ndaŵi ja lockdown ku Jubeki agatumisye kuja ku Malawi. Ŵandu ŵa immigration akuti malilo ga gaishe kupitila ku boda ja Mwanza. Ŵakulungu ŵa ku boda apikisile zulu akuti ŵanduwo ŵawile mmatala gakulekanganakangana. Nsano ŵawile pangosi sya galimoto. Ŵanewo kulwala. Malilo gaishe mmagalimoto gaŵili ganangolo. Ŵashipatala sha Mwanza ŵaŵilasile kuti agataje ntela malilogo ni galimotosyo pakogopa shilwele sha korona. Digongo malilogo gakutoshela ku Jubeki kukulikwa na shilwele shi kwa basi. Njipatala yose iposhele malilo aisalile kuti isamale nnope kwa basi pakulongosela ya malilogo. Nambo soni malilogo gane sikisi gali mwitala ulendo wa ku Malawi. Ŵajinji ŵatulesilewo ŵa ku Mzimba. Amalawi ŵajinji akulila kwa basi ku South Africa ligongo agamba kutama mmajumba gaseŵesa masengo mwakuti yakulya ni kulipila majumba gakutama renti ikusausya kwa basi. Boma ja Malawi akuti jitumisye mabasi ncheshe kukwajigala ŵandu. Ndako yakusausya president basi bola akatese uganazi wino wakusoni basi wakutumisya mabasi akuno kuti wandu akwela ajaje kumusi. Uweji iwawa indu ili chenene malingana makuti atukusesa mmagalaja atu makobili twine twine tukupata. Na upana ashijetu agamba kutamba ngali akupata ni kapali uganazi wino wakusoni kuti ishindu ijende chenene. Sure, yani zoonadi apapa zinthu sizili bwino kwambiri kunoko. Anthu ena akugwira ntchito koma ena sakutani, sakugwira ntchito. Ena akudandaula kwambiri panopo mwina mwake olo njala sanadye 2 days imeneyi. Etu, of course ifeyo timagwira ntchito chani komano zinthuzo sizikutani, sizikuyenda. Mawa tigwire, tsiku lina tisagwire, ati lockdown akuti sawonjezeranso. Sono ifeyo zikutibwerekesa mutu kwambiri. Kwende tulole soni mitwe ja ngani. Ashilima apye ntima. Kampeni jitandite janga jokopela korona. Ŵa MEC akukambila nakaje. Ŵakuŵalanga ngani sinali jiune Inoki Shinyangala. Sikomo.